24. veebruaril 1918 Tallinnas Eesti Panga hoones kuulutati välja Eesti Vabariik. Ja kuigi meie vabariigi iga ja ühte kassinaks, sõitis sõjavalker Eesti Õigemäe üle, andis kogu maailmale teada meie rahva soovist oma vabadusele. Võimalus seda tõestada saabus juba õige pea. Kõigest 17 päeva pärast suure ilmasõja lõppu tähendas meie alati vabanemist Saksa võimal tungis meile kallale kommunistlik Nõukogude Venemaa. Ja kuigi see sõda, mida võime nimetada vabadussõjaks, pole meile kerge olnud, oleme mitte alla andnud. William Domingas sündis Tallinnas ja lõpetas Gustav Adolfi gümnaasiumi. Esimeses maailmasõjas mobiliseeriti üliõpilasena sõjakooli Venemaale. Jaan Poiska kutsus ta rahukõnelustele Eesti delegatsioonis sekretäriks. Oma sõjaolude tõttu pooleli jäänud õpingud lõpetas ta hiljem Londoni ülikoolis. Pärast Eesti okupeerimist Nõukogude Liidu poolt lahkus Domingas 1941 aasta aprillis Saksamaale. Teise maailmasõja lõpus teenis Ameerika armees. Aastal 1949 emigreerus Ühendriikidesse, kus 1978 suri New Yorgis. Me oleme saavutanud kaevikutes olukorra, et juba meie vabariigi esimeseks sünnipäevaks olid maailmaväärt maad pühitud ning lõunarindel endised mõisaparvist tagasi lükatud ning nüüd on isegi Vene punased nõus meiega rahu läbi rääkimiste lavada istuma. Härra Domingas, passiivsest ootajast ei hooli keegi. Tuleb oma aktiivse poliitikud kurssi üles teha. Kes oma lootuse aina teiste peale paneb, see kaotab iseenda. See kaotab oma iseseisvuse. Väikene osa, mis väikerahvastel suurte kõrval räägitud. Sellegi poolest on väikerahvas oma õnnesed. Sellest lähtudes arvan ma, et Eestil tuleb leppida rahu Nõukogude Venemaa. Kas olete kõik läbi kaalunud, härra Poiska? Kaalumisel oli 3 võimalust. Mitte ühel juhul ei ole Eestil kasulik sõda jätkata. Jaan Poiska lõpetas Peterburi ülikooli ja õigusteaduskonna ning tegutses Tallinnas vandeadvokaadina. Aastatel 1913–17 Tallinna linnapea määrati pärast veebruari revolutsiooni Venemaa ajutise valitsuse poolt autonoomse Eesti kubermangu komissariks. Oli Pätsi ajutises valitsuses välisministriks ja Eesti välisdelegatsiooni juhataja Pariisis. Välisminister Otto Strandmani valitsuses, kust kutsuti Eesti rahudelegatsiooni juhiks. Jaan Poiska oli Tartu rahu läbirääkimiste hingeks, seda nii konverentsi laua taga kui ka omavahelistel nõupidamistel. Tema kõikumatu rahu, tasakaalukus, sündinud juristi anne igas küsimuses ja olukorras leida kähku asja tuum, võime debateerida asjalikult, loogiliselt, lõid tema isikule autoriteedi ja lugupidamisega Vene delegatsiooni juures. Poiska eriteedeks oli piiride ja kullafondi kauplemine, mida ta tegi 4 silma Jofega. Suuresti tänu Poiskale õnnestus Eestil sõlmida Nõukogude Venemaaga nii soodsatel tingimustel rahu, mis võimaldas lõpetada vabadussõja. Tal oli täiel määral vanaaegne hea vene kasvatus. Tema kodune keel oli vene keel. Poiska suri veidi rohkem kui 1 kuu pärast Tartu rahu sõlmimist. Esiteks, kui enamused võidavad, tooks väärhinnatab vabanenud väär meie vastu, mis läbi Eesti raskest olukorda sattus. Teiseks, kui Nõukogude valitsus kaotab ja valged kindralid võidavad, oleks Eestil valida, kas leppida autonoomiaga Valgevenemaal või alustada uut sõda. Kolmandaks, kui punased ja valged jäävad viiki, oleks Eestil mõttetu jätkata sõda punaste vastu ja sama mõttetu toetada valgeid, kes iseseisvalt Eestit niikuinii ei tunnusta ning kellele oleksime lihtsalt kartulivabariik. Rahu oleks Eestile kasulik kõigil 3 juhul. Seega saadab meie valimisüsteem härra Domingas Pihkvasse. Sinna viibib erivedu minu isiklikus valdkonnas. Pihkvas kohtute Nõukogude Vene väliskomissar Ravi Litvinovile. Toote läbi rinde, sõjutate Tartusse ja annate mulle isiklikult üle. Kõik on selge, vaat minna.
suursaadik seltsimees Litvinov peaks varsti jõudma. Härra Piip, mida venelased õieti tahavad? Kas tõesti rahu või puhkumist, et neid siis sõdijate reast välja lüüa, uusi liike laotada ning nad siis üksikult alla neelata? Inglastele meie rahu tegemine ei meeldi, prantslastele hoopiski mitte. Ilma liitriikide nõusolekuta on rahu tegemine nagu kaheteraga mõte. Jan Tõnisson, Eesti Vabariigi pikaajaline riigitegelane ja poliitik, meie loos riigivanem. Jan Tõnissoni suureks tööks ja teeniks Tartu rahu õnnestumisel oli tema suur töö välismaa, mille tulemusena tunnustasid Inglismaa ja Prantsusmaa Eesti Vabariiki de facto ehk faktiliselt. 1940 arreteerivad Nõukogude võimu esindajad Tõnissoni. Tema täpne surmaaeg ja koht on teadmata. Aga Eesti ei saa lõpmatult Nõukogude venemastases võitluses verd valada. Me peame rahu kättesaamist kogu aeg silmas pidama ja mitte ühtegi juhtumist kasutama teatama, sest et rahu on lähemale viis. Olete meiega nõus, härra Piip? Me peame igast võimalusest kinni hakkama, härra peaminister. Ants Piip lõpetas Peterburi õigusteaduskonna. Eesti saadik Londonis 1918–20, hiljem riigivanem, saadik USA-s, välisminister. Piip oli Poiska ja Sootsi järel 3. kohal sõnavõttude poolest Tartu rahukonverentsil. Nagu kõik võõrkeeled, kõlas ka tema vene keel tema suus Saaremaa aktsendiga. Piip ei olnud Eesti delegatsioonis sõnalisel tulevahetusel Vene delegatsiooniga selline raske kahur nagu Poiska või Soots, aga ta oli väga püüdlik aitama konverentsi heaks korda minekuks. Üks vahe näista seda sihti taotlevat telgitaguse sõbrustamise kaudu Adolf Joffega, mis lõppes talle vähemalt korra väga piinlikult. Nimelt käisid Piip koos Joffega saunas ja ustus oma portfelli sinna, mis andis venelastele võimaluse mõningate Eesti delegatsiooni dokumentidega tutvuda. Nõukogude võim küüditas Ants Piibu 1941, tema täpne surmaaeg ja koht on teadmata. Pealegi Inglise ajalehed juba kirjutavad, et me olemegi alustanud läbirääkimisi venelastega, kuigi kohtumised Litviinoviga on olnud salajased. Inglane käib oma mõjuoluste rahvastega ümber nagu mesinik. Võtab küll vett, aga laseb ka mesinastel elada. Venelane on peal karu, sööb mee ära ja lööb vesi juhuluks. Kas te olete kuulnud, kuidas karusid tantsima õpetatakse? Olen kuulnud, et tuliseks saadud rauaplaadid. Meie rinne, Arnon, on küll looduline plaat. Härra saadik, mul on tõsiselt hea meel, et pantvangide ja tsiviilsõjavangide küsimuses jõudsid Eesti, Läti ja Leedu teie valitseja kokkuleppele. See on esimene leping Venemaaga, mis Tartus alla kirjutati. Minu valitsuse soov oleks, et see ei jääks ainukeseks kokkuleppeks Eesti valitsusega. Läbirääkimistel Tartus ning minu eelseks kõnelusest teie lugupeetud peaminister sai mulle selgeks, et Eesti valitsusel on rahu tegemisega tõsine. Maksim Litvinov, õige nimega Meir Henoch Falah Finkelstein, Nõukogude Venemaa väliskomissar, osales Rahvasteliidu töös. Teda on peetud väga heaks kõnemeheks. 1939 tavandas Stalin Litvinovi ja asendas talle pimesi kuuletuva Molotoviga. Oma elu lõpus sattus ta Stalini põlu alla ja suri arstiabi saamata raskekujulisse suhkruhaigusesse 1951. Juba õige pea kohtume rahu läbirääkimiste laua taga Tartus. Ma tänan teid, härra peaminister, isikus Eesti valitsuses ning mulle Eestis osutatud külalisaatuse eest. So
Vene Nõukogude valitsus tegi omal ajal Eesti Vabariigi valitsusele ettepaneku rahuläbirääkimistel asuda, millele Pihkva rahuläbirääkimised järgnesid, mis on õige pea katkes. Nõukogude valitsus deklareerib veel kord, et tema on nõus rahu tegema, sealjuures suurte kontsessioonide peale valmis olles. Leonid Krassin oli alguses salajane kommunistliku partei liige. Samal ajal töötas ta Peterburis 1909–17 suure Saksa elektrifirma Siemens Schuckerti Venemaa osakonna direktorina. Bolševiki võimule tulekul töötas mitmetel juhtivatel kohtadel. Ajavahemikul 1922–26 oli ta järgemööda Nõukogude Liidu saadikuks Suurbritannias ja Prantsusmaal. Pärast Lenini surma asus Krassin Stalini vastaste Trotski pooldajate ritta. Tartu rahukonverentsil oli ta esimene Nõukogude Vene delegatsiooni juht. Läbirääkimiste käigus kutsuti ta Moskvasse ja tema asemel asus delegatsiooni juhtima Adolf Joffe. Sõjaliselt on Nõukogude seisukord hea. Koltšak on löödud, Denikinilt algatus võetud, Judenitš hävitatud. Punaarmee võib igal rindel saavutada puhtsõjalise lahenduse. Aga kuna Nõukogude valitsus ei taotle mingisuguseid imperialistlikke eesmärke, on ta nõus kõigi piiririikidega rahu tegema majanduslikkude sidemete jalule seadmiseks. Leonid Borissovitš, teen ettepanek, et konverentsi tööjärjeks valitakse vene keel. Ja et konverentsi juhivad delegatsiooni kordamööda. Nõus. Aga konverentsi tingimusena nõuame istungite stenografeerimist ning telegraafi otseühenduse sisseseadmist Tartu ja Moskva vahel. Eesti delegatsioon ei ole vastu, kui Vene delegatsioon oma stenografisti konverentsile kutsub. Stenografist on meil olemas. Aga me ei saa pidada läbirääkimisi omamata otsesidet oma valitsusega. Kuna sõjategevus käib, on väga raske, kui mitte võimatu tõmmata traati läbi rinde ja seda pidevalt korras käib. Ka korrastada juhe on parem üldse. Teen ettepanekud asuda järgmistel delegatsioonide üldistungid järgmiste punktide juurde. Eesti iseseisvuse tunnustamine Venemaa poolt, sõjaliste tagatiste andmine Venele ja Eesti-Vene piiride kindlaks määramine. Nõukogude Vene piiriprojekt on järgmine. Fjodor Kostjaev oli Venemaa ja Nõukogude Liidu sõjaväelane, kindralmajor, üks Nõukogude Venemaa delegatsiooni liikmeid Tartu rahuläbirääkimistel. 1904–5 osales Kostjaev Vene-Jaapani sõjas, 14–17 esimeses maailmasõjas Läänerindel. 1918 liitus ta Punaarmeega, juhtides Pihkva rajooni staapi, Petrogradi diviisi, Põhjarinde staapi ja sõjarevolutsioonikomitee välistaapi. Hans Piip kirjutab tema kohta. Punaarmee komandör Fjodor Kostjaev oli enne enese punaseks värvimist tsaariaegne kindralstaabi polkovnik. Ta on või redis, väljast punane, seest valge. Kui suurvenelaste sõjaka šovinismi arrogantne esindaja mõjub ta meile eemale tõukavalt. Eesti-Vene piir algab peale Kunda maanimäest, läheb üle Sonda jaama rannapungerjani, sealt üle Peipsi järve lõunasse poolitades Piirissaare. Edasi mööda Võru ja Petserimaa vahelist piiri, jättes kõik maakondade sisesed kõverused Venemaa sisse koos Pihkva järvega. Meie ei saa sellise piiriprojektiga päri olla, kus Eestist kaotatakse pool Virumaad ja terve Petserimaa. Me nõuame etnilist piiri. Meie ei saa etnilise piiriga nõus olla, sest Eesti on mitmesugustele riikidele ja pandedele platsdarmi ning kujutab endast sõjalist tugipunkti Venemaast. Härra Krassi, kas te mäletate meie eraviis
jutuajamist Pihkva läbirääkimiste ajal. Te mainisite, et meil olevat Ida-Virumaa rikas põlevkivirajoon ning avaldasite kartust, et võõrad riigid võivad sellele kergesti käpa peale panna. Te hoiatasite, et me seda rajooni mitte ühelegi võõrale ei loovutaks, sest siis me kaotaksime oma majandusliku iseseisvuse. Ma olin tookord üllatatud teie heatahtlikkusest. Veel rohkem olen üllatunud nüüd, kus teie oma piiriprojekti järgi ise seda rajooni himustate. Nüüd te panite küll hiiletäpi peale. Me ei anna ühtegi jalateid Venemaast ära. Olen teile küllalt vastu. Ajaloolistame lõid isegi sellele kohale, kus me praegu kõneleme. See oli Vene vürst Juri, kes asutas Jurjevi linna. Aga me oleme suuremeelsed ja sellest me ei räägi. Ei, ärge olge suuremeelsed. Räägime aga pealegi Venemaa ajaloost. See on huvitav jutt. Kui teie ja mina käisime koolis, algsid kõik Vene ajaloo õpperaamatud, nagu te teate järgmised. Ja venest saatsid saadikud välismaal ütlema, et maa on suur ja rikas, aga temas ei ole korda. Tulge ja valitsege meile. Jaan Soots lõpetas keisarliku Nikolai sõjaväeakadeemia Peterburis. Oli esimese diviisi staabiülem 1917–18, hiljem ülemjuhataja staabiülem, hiljem Riigikogu liige mitmes koosseisus, samuti sõjaminister. 1919 oli ta ülendatud kindralmajoriks. Jaan Soots oli raske iseloomuga, äkilise temperamendiga, tsaariaegse Vene ohvitseri mentaliteediga, mis suhtus üleolevalt tsivilistidesse, samas vankumatu Eesti patrioot vaatamata oma Vene kasvatusele. Soots oli teisel kohal sõnavõttude hulga poolest Tartu rahukonverentsil. Sootsi teeneks tuleb pidada tema sõnaduelle punakindral Kostjajeviga. Soots oli väga iseteadv. Tema arvates mees, kes nagu tema oli lõpetanud keisarliku Nikolai sõjaväeakadeemia, on ilmeksimatu ja pidas kõiki muid arvamusi tsivilistide eksituseks. Sootsi nõudmised piiride tõmbamisel tundus poiskale liialdatuna, mida Soots võttis isiklikult. Vene keele valdamises seisis ta sama kõrgel kui poiskal. Ta kõneles aktsendivabalt, idiomaatiliste väljendustega, kasutades vene vanasõna. Ta jäi jäljetult kadunuks pärast Punaarmee sissetungi Eestisse 1940. Selle kutse peale tulid 3 venda, Rjurik, Sineus ja Trubor, Novgorodi ning asutasid Vene liigi. Rjuriku järeltulijad valitsesid Venemaal 700 aastat, kuni aastani 1613, kui troonile sai Romanov. Need 3 venda, kes tulid valitsema Novgorodi, olid varjaagid, eestlased, aga meie oleme suuremeelsed. Jätame teile Novgorodi ja pealekauba ka Moskva, mis kuulus Rjuriku perekonnale. Short paperi. Me saame nõustuda ainult etnilise piiriga, nii nagu meie esimees juba enne deklareeris. Mõõduandjaks peab olema rahvaste enesemääramine ning Ida-Virumaa on põhiline Eesti asuala. Seal elab üle 90% eestlasi. Julius Seljamaa oli Eesti ajakirjanik, riigitegelane ja diplomaat. Õppis 1915–18 Peterburi ülikoolis õigusteaduskonnas. Oma diplomaadikarjääri alustas veebruaris 1918. Julius Seljamaa suri raskesse haigusesse 1936. Ka Petserimaa elanikkond, mis teie piiriprojekti järgi peaks kuulma Venele, koosneb peaaegu täielikult eestlastest ja setudest. See oleks meie rahvuslike huvide täielik eitamine. Meie poolt etteantud piir on strateegiline ning lähtub ainult meie julgeoleku tagamisest. Sõjalised tagatised peavad olema vastastikused. Ühepoolsed saaksid olla ainult siis, kui Eesti oleks sõja alustaja või kui Venemaa oleks sõjavõitja. Ivan Ivanovitš, me pole ka võidetud. Adolf Joffe, Nõukogude Vene delegaadina kirjutas ta alla Saksa-Vene rahulepingule Brest-Litovskis 3. märtsil 1918. Juhatas Nõukogude Vene delegatsiooni rahu sõlmimisel Eesti, Läti, Leedu ja Poolaga. Oli hiljem Nõukogude Liidu saadikuks Hiinas, Saksamaal, Austrias ja Jaapanis. Lõpetas oma elu 1927 enesetapuga. Jättis maha kirja adresseerituna Lev Trotskile, milles süüdistus oma surmas Stalini mõju alla sattunud Nõukogude režiimi. Kaugel sellest.
Meie ka mitte, Adolf Abramovitš. Kuulen, härra ülemjuhataja. Kohe kutsun. Kuulen teid, härra ülemjuhataja. Ööl vastu 7. detsembrit alustas vastane Narva rindel ägedat pealetungi. Kriuša Sassika piirkonda on koondatud 3 vastase diviisi, kokku 17 jalaväe ja 2 ratsapolku. Vähemalt 10 000 tääki, 80 suurtüki ja 275 kuulipildujaga. 3 punaste polku on tunginud üle Narva jõe Mustjõest lõuna pool ning jätkavad pealetungi jõe vastakaldal. Informeerige sellest meie rahudelegatsiooni juhti Jaan Poiskat. Just nii, härra ülemjuhataja. Kas tekkinud sõjalise olukorra tõttu ja oleks õigem rahuläbirääkimised katkestada? Rahuläbirääkimised ei tee Eesti sõjalist seisukorda ei paremaks ega halvemaks. Läbirääkimiste poliitiline tähtsus on tunduvalt suurem kui sõjaline. Teie tehke oma rahu. Meie kaitseme piiri, ükskõik kui suur vastas ülekaal ka ei oleks. Kannan ette. Jätkame palun. No nii, Borisovitš, kas te teeks teatavaks meie delegatsiooni uue seisukoha piiriküsimuses? Nõukogude pool on nõus viivitamatult kehtestama riigipiirid etnilistel alustel ja on ka nõus tegema tunduvaid järeleandmisi, kui Eesti leiab julgeoleku tagatise küsimuses või rahuliku lahenduse. Vene, NFSV ja Eesti piiriks oleks Narva jõgi, kus tuleb kuulutada neutraalselt. Nii Valgorod ja Narva ja Saared peavad Nõukogude Vene koosseisu. Piir Peipsi ja Pihkva ja kuni Räpileni, kuigi piiris saab koolitades vastavalt eelmisele projektile. Ning sealt kuni Läti piirini 10–15 kilomeetrit ida pool võrreldes eelmise projektiga. Narva linn on Eesti linn ja selleks 8 jaotamine on mõelda. Samuti ei ole vastuvõetav ka Narva ja muutmine piiriks, kus takistaks jõe majanduslikku kasutamist ning muutuks alaliseks tüliküsimuseks. Just linna jaotamine kindlustab rahu, sest siis on elanikkond ise huvitatud rahuliku suhete säilitamisest. Kui Narva jõgi jääks tervelist Eestile, siis saaks jõgemööda üles sõita sõjalaevad, mis ohustaksid meie julgeolekut. Narva jõgi on hea strateegiline piir mõlema poole. Teie väidete järgi võiksid soomlased nõuda endal piiriks Venemaaga Neeva jõge, jaotades Petrogradi 2. See on provokatsioon! Just niisugused provokatsioonid vastu peabki Nõukogude Venemaagas kindlustama. Pärast seda, kui Nõukogude valitsus otsas Lev Krassini välja vahetada Adolf Joffe vastu, on meil läbirääkimised läinud kiiremini edasi. Poiska ja Joffe olid juba üksi omavahel vestelnud. Kaugel asi on, mis nad nüüd teevad? Nad pidasid läbirääkimisi isegi saunalavalt, aga praegu ikka veel räägivad ja joovad konjakit. Mul on hea meel teatada, et Adolf Abramovitš Joffe võttis vastu Vene delegatsiooni nimel Eesti delegatsiooni piiride ettepaneku. Ühe erandiga. Kobiljovi küla teisel pool Narvat peab jääma Venele. Nojah, muidu! Kobiljani külas on kõrgendikul, kui on hea paigutatud patarei, et jälgida meid vaatetornist. See küla peab olema meie poole piiri. Kindel härra, ärge läheb Juuskara pooleks. Selle ühe küla pärast ei tasu tõesti sõda edasi pidada. Juba homme kirjutame rahulepingule alla. Sul lapsi
venitada. Neil on õigus. Lepingu tekst peab olema vigadeta. Neil hakkas lihtsalt kahju ja nad peavad meile 15 miljonit kuldrubla välja maksma ning meil varastatud varad ja väärtpaberid tagasi andma. Nendele kokkulepetele nad väga vastu ei ajanudki. Nii ülikooli varade kui ka teiste Eestist evakueeritud väärtuste tagastamiseks on nad andnud kindlad lubadused. Bergmani trükikojas öeldi, et vea parandamiseks tuleb lepingu tekst uuesti trükkida. Nad hakkasid tööle, aga ei tea, kunas valmis saavad. Poiska annab teada, et lepingule allakirjutamine lükkub edasi hilisõhtule, võimalik, et isegi 2. veebruariks. Avan rahukonverentsi viimase lõppkoosoleku. Päevakorras on rahulepingule allakirjutamine. Panen Nõukogude delegatsioonile ette teha algust lepingu allkirjastamise aktiga. Tänane päev on kõige tähtsam päev Eestile tema 700-aastase ajaloo jooksul. Täna määrab Eesti esimest korda ise oma tuleviku saatust. Selle rahulepingu jõusse astumise päevast arvates lõpeb lepingu osaliste vahel sõjaseisukord. Minnes välja Venemaa Sotsialistliku Föderatiivse Nõukogude Vabariigi poolt kuulutatud kõigi rahvaste vabast, kuni täieliku lahtilöömiseni riigist, mille hulka nad kuulusid, enesemääramise õigusest, tunnustab Venemaa ilmtingimata Eesti riigi rikkumatust ja iseseisvust. Loobudes vabatahtlikult ning igaveseks ajaks kõigist suveräänõigustest, mis olid Venemaal Eesti rahva ja maa kohta maksmisel olnud riigiõigusliku korra kui ka rahvusvaheliste lepingute põhjal, mis nüüd siin tähendatud korras edaspidiseks aegadeks maksuvuse kaotavad. Eesti rahvale maale järgne endisest Vene riigi külge kuuluvusest mingisuguseid kohustusi Venemaa vastu. Alla kirjutatud 2 eksemplaris veebruarikuu 2. päeval aastal 1920 kell 00:45 kohaliku aja järgi.